Lungset hi gol ngai cheng toh kikhen na ngam bou. Lengkhom bolkhom lai ni jong chomcha bou. Kipah a nui khom lai ni jong het man lou, jan mu a le chi. Khen louna gam i lhun teng le, puldou a mao kit talou ding. Chi masa ngai cheng toh kileng khom ding. Chua khen nan va hong talou ding. Ka gal dot in lungin ei nem jing e. Tahsa lam lunggel in thohha ding tam jongle, Christa jal in kei mong tange tunin. Hello. Lungsetna kidang tah i chan uvin, jingkah hoitah, jingkah phatah Pathen in eimusah u toh kilhonin, program ho jong pan thei nalai dinga hinkho eipeh uva Pa Pathen ahi jeh in, amasapen tah in Pathen thangvahna ana peu hitin. Program khatvei simlhahna hin nei jing kating. Program a min chonglou khat le ni jong um maithei ahin, hijongle hiche chu phat dungjuiyin, insung mite toh ijahto dungjui ahin, ipi pen lama nalah diu ham, maicham program khat naho phat hung ding ahi e. Lungsetna kidang tah nangma neichan kit uva, ana mollem tasa kapu kapiu ngailutna jal a insung miten tunia hitobang songphu ahin bolpeh uva, hiche lhan muna kikhom khom thei dinga nangman neikoi jeh uvin kakipah uvin namin kathangvah uve. Eihuhhingpu Jesu minin neisanpeh uvin. Amen. Phat hoitah mu thei dinga Pathen in damna eipeh uva, khosung houbung sung jong boina um lela, phat imu uva, chubana go le tai jong eisuboi ding um lela, phat kipah tah imu thei jeh uvin, amasan Pathen kathangvah in. Program a chu ale masa langa chun insung mi chu ana pang hih in. Hijongle, thempu pa masanga chu maicham akisem lou le, ahithei lou ding phat a chu conduct pu toh kahin heitoh hon ahin. Hitobang phat hi achate asopi chengin phat jong isem ding kana gel phat lou ahin. Hijongle, Pathen in amina kimangcha alhacha ho chu achoisang nom in tin, tute lungthim sunga Pathen in lhansem nading lungthim le tha ahin pe in, chua hin tute lah a SL le Lamsi in, kapu lhan hi keinin kasem ding ahi ahin ti hon in. Hijeh chun, hung kipe hon in ahile, siki muya muna thei lam jong Pathen in lampi ahin pe in, hichea kon chun sum le pai ahin podoh hon in, abanin tupa Lampau le insung mite in nitin in anei agou, athao ahin pan uvin, amau natoh jong don lel in, pon tho tah in hung kipe uvin ahile, hitobang songdodoh jouna chule tuni thenso theina phat loupi tah kimu thei ahi ti jong kahin seidoh nom in. Hijeh chun, hiche songdoh a pan ana lah a tute ni SL le Lamsi chunga jong sangtah in kipa thu kahin sei in, Pathen in amani chunga jong phatthei boh in tin, siki muya suhmang nau, tha asuhmang nau, Pathen in ajajan mang chunga vanglam hin pen ti jong chu kaga seidoh nom in. Hiti songdoh kibol ding ahin, houbung jong chun bol ding ti chu lunggel ana nei dan ahin. Ahile amaho kigot le phat chun insung mite ahung kimasa tan. Hijongle houbung mi jong chun nabol u nabol tau jongle apha jenge. Hijongle keiho sa le ne thei ho hen lang adang dang hijongle houbung jong patna thei chana kapan ding ahi. ahin tiuvin, hijeh chun tu jingkah hin, cha ho, chule nehthei ho jouse hi, houbung in pan ala uve ti chu kaga phondoh nom in, hijeh chun thu tam sei talouvin, tu jingkah kit inei ta diu jeh in, insung mite a konin maicham kasei ming kating, aban teng le Pu Kamjeng in aman lamkai tante. Pu Jamneh Kipgen le Letpi Khatkholing Kipgen hetjingna dinga insung mite hon lhansong ahin gon te ho, tunia Pakai mina hondoh thei a, chuteng le mite jouse mu thei a, Pathen anga katdoh thei dinga Pathen in damna le phat pha eipeh uva, chuteng le insung mite toh gon dungjuia toh jona pi Pathen chu thangvahna le loupina ipeuvin ahi. Leiset chunga mihem in tohgon lunggel ineite ho imolso tenga le tahsa lhagao in kipana le lungmonna kinei in tunin jong ana um talou pu le pi mel a mu dinga insung miten nahin gon u natohdohna chung uva nangho jouse a dinga jong hiche hi lungmonna le lhamonna, kipana, chuteng le mabana kingailutna, kilungsetna dingin Pathen in atong atham lunggel ngaito neiho jouse nachung cheh uva phattheina le vangbohna nachan tauhen. Pathen thu mun khat hin simdoh inge kate. Hitichun Rachel ana thin, Ephrath lampi Bethlehem a chun akivui tai. Alhankhuh chunga chun Jacob in songkhom khat aphut in, hiche hi Rachel lhankhom chu ahi, tuni geiyin aum nalai in ahi, athu isimdoh u. Pathen in eiho jouse a dingin athah pen eiphatthei boh peh tauhen. Jacob in jong a inneipi lupna mun hetjingna dinga song ana phuh a, tuni chan geiya hetjinga um banga, tunia jong hiche ana um talou pu le pite ho mel a mu ding le alupnau hetjingna dinga hung kibol, hung kiphut hiche song hi Pakai mina hondohna kin inei diu toh kilhonin, Christa a sopi deitahte, achesa a ana molem tasa Evangelist Pu Jamneh Kipgen le Pi Hatkholing Kipgen, amani hinkho lhingin eina dalha ta jongleu hen, angailutna insung miten hiche lai muna amani mel a mu dinga hetjingna, chuteng le geldoh jingna dinga ahin phu hetjingna song hi tunia Pathen loupina ding le insung mite lungmonna dinga tuni nisim 22 January kum 2026 Thursday nikho hi keima Pakai lhacha Reverend Letkhotong Haokip, Pastor Hengbung Baptist Church in Pathen loupina dinga Pa Pathen, Chapa Pathen chule Lhagao Theng Pathen mina hiche song hi hondohna le katdohna kanei tan ahi. Thucham. Thuchang ho simdohna hin nei inge kate. Milmo Chunlejo, Evangelist Pu Jamneh Kipgen, 1930 to 3/1/2021. Tahsan Tuilut Ni, 10/12/1950. Amin lou, Tupagu. Pi Hatkholing Kipgen, 1936 to 17/5/1991. Tahsan Tuilut Ni, 3/5/1952. Amin lou, Tunu Nga. Damsunga houna atohna lhon. Pi Hatkholing, Women Society Tolai Pao kum 10. Evangelist Pu Jamneh, Chairman Women Society 1951, 1966 to 1967. Secretary Women Society 1953 to 1959. Chairman BYF 1960, Chairman, Men Society, 1980, Voluntary Evangelist, 1986 apat 3/1/2021, Evangelist Pu Thubi. Chenge Pakai neisolna chana, nahinna thu hi poleng ting, seiset japina le insung boina ho, Pakai nangin neihetpeh maitan. Milmo chun le jo in, nadalhat singsung miten, namelhana mu jing ding, ngailutna lumsung hi kahin tung uve. Damsungin lunggila milni umponte, Pa koma nomin choldo thantan. Thempu Reverend Letkhotong Haokip, Pastor HBC. Atunpi acha atute. Atun nikho 22/1/2026. Hiche lhansong hi Pathen mina lhandohna lhamonna inei jing uva, amu jousen hiche song hi lhagao le tahsa kitilkhouna ache masa ipu le ipi u a kona hi jildohna dingin Pathen in phatthei boh intin, tunia Pathen mina itundoh u, ilhandoh hiche song hi mihem in nang gancha hijongle, helou a suse, subaluma le ngaidam chang hen lang, hiamtia hena sasa a engset gotna pe tahen tia keima Pakai lhacha in achaina a hahselna kanei toh kilhonin Pathen koma thangvahna lhandohna taona hin nei inge kati. Loupi pen tonsot leng Emmanuel Pakai, namite nangin aphat aphat dungjuiya program neisempeh te ho jong, tuni nikhon achesa phat a kapu le kapi u lei kholjinna ana chai jou nung lhon a, amanin adalhat acha amou atute hon amani mel a mu ding le amani hetjingna dinga Pakai hiche tohgon ahin nei ni uva kona, lhagao le tahsa nangman nahin mapui a, vannoi boina lungdon lungdinna te ho toh nadalkhat a, thahatna le damtheina napehna noiya Pakai nangin atohnauva ama nahin pui a, toh molsona aum jou nunga, tuni tohgon lunggel ngaito aum dungjuiya, namite ho jong neipui khom uva, nalhacha keiman jong namin pan a, hiche lhansong kitungdoh ho, lhandohna le hondohna kinte ho jong kanei thei tah jal uvin, chanpha chanhoi eipeu, ichan gei eipuihoi u Pathen nangma nahi jal in kakipah uvin, namin loupi kathangvah uvin ahi. Pakai, tunia patsa hiche lhansong hi pu le pi mel a mu dinga hung um ding ahi tah jeh in, sun le jan in Pakai nangma lhagao in ngah in lang, namai vansal vah in lang, insung mite ho alen aneo in akhang akhang a amu cheh uva, lungmonna le lhamonna anei uva, loupina dinga hiche maicham hi nangin hin mangcha dingin tin nangma khut a kahin lhan in ahi. Choihatna, loupina, lalna nangma hung chang tan. Kabol katohna chung uva nachate a dingin mabana phattheina le vangbohna neisopeh tauvin tia, hatchungnung ka Pakai deitah u Jesu Christa namin a kathum jou u ahi. Amen. Aban kan pa phat ani pi pa. An sei tan, ken kan sei nom chu ahile, tu jingkah a hitabanga Pathen lungsetna kidang tah ichan jal uva, lhansong hondohna program te ho Pathen in phat hoitah le phat phatah eipeh jal un, insung mite thalheng in Pathen henga keiman kipa thu kan sei in ahi. Tengle kan sei nom pen tah chu ahile, tu jingkah hin keihon ijat ngaito uving tin, ijat gel jongle u, program te ho lolhinsahna, houbung mipi te ho ngailutna neitah a nahung lhahsuh kei jal uvin, nachung cheh uva kipa thu kan phongin, nangho jal in Pa Pathen kathangvah in ahi. Tu jingkah hin kaga ngaito ahile, athipa, apao jeng jong hin, hin ve hen lang hile, tahsa mihem hina lolhin kaga ngaito ahile, ama jong kipa chu keiman insung, khosung mite le houbung mite angsunga kipa thu seilou, kanop lou jeh a kahung ding hin tin, kakipah e ti chu houbung mipite angsunga hichan a chu molmol tah a jong kipa thu a kahung houlim tante, seikhel um ahile kingaidam ute. Pathen thangvahna nei uvite, tao uvite. Lungsetna dim Pakai Pathen, nalungsetna kachang uvin. Tuni jingkah phat hoitah neipeh uva, nisoh hoitah neipeh uva, tahsa damna neipeh jeh uvin kakipah uvin, namin kathangvah u ahi. He Pa, nalhachapu le nalhachanu ngailutna, alupna lhon, lhansong tundoh theina, chate tute a kona nangin phattheina naboh a, tu jingkah a hitabang program a kimangcha thei dinga damna neipeh jeh un, namin kathangvah u ahi. Phat ho kahin chai tauvin, he Pa, nalhachaten, nalhacha achesa, nalhachate pu le nalhachanu hi ngailutna jal in, tu jingkah hiche program a hung lha ho jouse dangnouna le nehthei nehna kahin gong uvin, hiche jong kahin neh ding u, kahin don ding u ahin, anei jouse a dinga tahsa a damna eisohpeh diuvin nakhut a kahin lhandoh u ahi. Phat jouse chaitheina neipeh jal uva na anga kipa thu seiya kataona, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa minin eisanpeh un. Amen. Leiset hi gol ngai cheng toh kikhenna ngam lou. Len Lengkhom bolkhom lai ni jong chomcha bou. Kipah a nui khom lai ni jong het man lou, jan mun a leng ji. Khen louna gam i lhun teng le, puldou a mao kit talou ding. Chima sa ngai cheng toh kilengkhom ding. Chu a khen nan va hong talou ding. Ka gal doh hin.